On top of the night show, make we use opportunity to double happy birthday, abi happy birthday to Yes, happy Adekunle Gold. Birthday. Today na Adekunle Gold birthday. We say happy birthday to you, my brother. And then on top of Twitter, Chiwendu, Wendy Woodsy. They do nice outfit, so dope. Chuk la la di. Lasabi. Lasabi. They do the punishment wey I no go forget. Na the day wey I break person glass. And na Mercedes Benz. They do that day, my mama beat me pass Jesus Christ, my brother. Sorry, take heart. All of us go through the same thing. Katim, Ma? Tell us your own. Easy bit and they do don talk their own. Ngwa, Katim, talk. Easy menu. Our phone numbers dem dey open. Make una begin dey call us. We hear say phone dey hang. But anyway, make una begin call us. The ones wey we go fit take, we go take on top this matter. Abeg, una no vex if una dey call us and the phone, if person answer before you talk your own finish, the line don cut. No vex. Abante, that one wey dey say it's village people. World people are against you. Talk your own. You dey try avoid am. They can never ever prosper in Jesus' name. My worst punishment na when my mama dey teach me how to read. Jesus Christ! Oh Lord. Oh, this girl. Frank don remind me. Queen Premier. Queen Premier. Mama, you know the bad pass. Mama don beat. The things wey they don do. E many o. So if person dey sit down dey think, you dey chronicle am. My mama beat me, beat me for that Queen Premier. E be like say everybody get this experience. He say, I am going. I am going. Oh, up I go. Is it to go up? Are you going up? Are you to go up? Are you to go up? Present participle. He is going down. Down he goes. Mama don beat us, beat us sotey she no come fit beat again. She go come go dey call my uncle, Uncle Uche. Hi. And that guy short like devil. Hi, Jesus. The guy go come, come. Na mama bedroom, go carry us come go bedroom. The guy, ya pian pieces. He go flog you. So take that Queen, anytime we see Queen Premier, your heart go skip. Of course. The book small. And I saw the book small. Small. Queen Premier, very tiny, tiny something. You know, see one girl, Oyibo children, one carry dog, dey waka. That is a dog. The dog is shouting. Shouting is the dog. My worst punishment, na my mama dey teach us how to read. Enough beating. My fun time, na rain bath, bathing in the rain. Hey, Jesus. Oh, Lord. Oh, you got one thing where my first babe that time. Hello, good evening. You're good. Hello? Hello. OJ. Yes? How is you? Me is fine. Ngwa, tell us, wetin be the worst punishment wey mama don give you, and wetin be that trips wey happen to you when you dey small? Ịhụnanya. Hi. See as your TV dey too loud, OJ. Samson, good evening. Better person, talk to me. Samson. Yeah, good evening. Good evening. How you dey? I dey fine. Tell us, talk to us. The worst punishment my mama don give to me, they do. First, I say, they do, first, I be first caller. Oh, wait. You want the greeting? I dey fine, I dey fine. You want the, oh, I continue then. Okay, the worst punishment my mama don give to me, na fire. Don bring fire, go play football. Now my mama come in for midnight, bring fire, come out, say, "Yes, guy." She wan burn you. For me, say that leg wey dey play football, they wan burn am throw away. Jesus! So, but I really enjoy my childhood anyway. She still burn the leg? Ah, no, you didn't burn the leg. Ah, no, no. If I burn am, my wife no go marry me now. All right, thank you very much, Samson. I wonder where Samson take grow. And then on top Twitter too, Sheyi Akin something. Say, you talk say una dey bring black face come today so that him go talk him own for the matter of music stealing. But we don already talk. Na him be say you no quick catch, you no quick start the show. You no start the show with us. And then Arsenal don shizzle. See person name. Na him name be that. Oh, Arsenal don shizzle. Una good PM. Why people dey write this una good PM? Why una no go say una good evening? What is good PM? I don't know. Who teach you PM? No, okay, PM and AM. Dem sef dem go school. You know, it's annoying. Who teach you PM? On top first, you go see person go dey follow you chat. You go say, you wan dey pay me pass. I will see you tomorrow. You come see K. KK. KK. Wetin go make you write KK? Why you no write okay? You come write KK. KK. Wetin come be KK inside that matter? KK and okay. I remember when I was small, when I failed to go to catechism. That day, Mama grind pepper. Hey! Hey! Mama grind pepper, soak am for koboko. Naked me. Ah. Hey! Your own, dem soak am for koboko. My own, dem be say dem wan carry the pepper. Talk your story, talk your own story. No, Katin, dem say you never talk, talk. Eh, which one we go talk? Anyone. No, anyone, dem many. Anyone, anyone. Choose anyone from the bunch. The money from I no fit talk because plenty of them involve my brother. So you know say when boys dey involved, I want to. I know one girl that time for our street, for Kakuri, for Gora Street, for P5 Gora Street. Jumai. P5. No, na where I grow up. P5 Gora Street. Face me, I slap you. But you go call. But e get one woman wey dey our compound. The woman dey quarrel with everybody. Everybody. The woman don die now. Hey. The woman dey beat her husband. The woman small. No, the woman get, na the husband na him. You know, so old people dey go say, they go with the husband wey quiet. That time the man dey work for textile, for Arewa textile. That time the man go work, go come back. Na Igala. Na that place I for learn how to speak Igala. Quiet man, go come back from work. The woman, that time, if the man come back, ay, Jesus Christ. If the So man, wetin you dey do when you dey see am dey beat the? No, around 10 o'clock, 11, you know, when you come outside, wan go piss for outside. Wait, I go give you the gist. Hello from Jos, good evening. Hello, Nedu, you too talk, you too talk. Pick person call now, you too talk. Person go just dey for line. Una no go dey wan talk with person. Listen, sorry, na devil work. I don talk now. Which devil work? You sabi no devil work. Only you dey do, you say na devil work. We are sorry now. Sorry now. Oya talk, no vex. Nedu no talk again. Hello? I no talk again now. I say the worst thing wey my mama don do me, as I really, I dey supposed to wash plate for morning before I go school. So before I go, now I really dress very well. Good girl, now I begin dey, now I go school. Now, hello? We dey hear you. And now my mother really, now I dress go school, leave the plate. Not knowing now my mother really pack the old dirty plate as e take dirty. Now I carry her go school meet me for class. Everybody fall for ground, dey laugh me. For 2 days, I no gree go school. If dem say mo go school, I go hang for one mango tree there, na there I go sit down o. Because before I go dey come, everybody don dey laugh me. Say, see this one wey no dey fit do anything for house. Dem come dey give, all my classmates come give me name. Fear no make me near the school again. Your school far from your house? No, e not too far like that. So your mama pack all the plate? Eh? Your mama pack all the plate, put am for bucket. He pack all for, as he put am for, I no know wetin he put am. As he reach the school gate, now he remove everything. Plenty plate like this. Back then, now he come give me for class. Now he pack. Jesus. Man, my dear, I believe you because the way you take remember am so accurately. Blessing. My sister, I feel your pain. No, that thing wey you talk na very strong something. You know say when we small, that I don't know whether parents dey do am now. Even me sef no dey do am to my children. From Zaria, good evening, Chima. But that time, I know wetin mama do me na for school. Chima, good evening. Imeni. Chima! Leave Chima, biko. I dey imagine mama go pack. No, wait, first of all, the mama leave house. Make I talk wetin do me. I go school. You know say I dey go Holy Child that time for Calabar. So that time, man, ka Holy Child, our uniform be A line. You know say na, no be pinafore or blouse and skirt, na one dress, brown and blue. And the blue down na A line. So you know say when 27 May don dey near, you wan say, okay, and na girls school. You say, okay, you go don dey plait your hair for night, dey loosen am for morning, make your hair still dey somehow full and all that, because that time you no gree us dey palm hair or dey weave hair. So for night, you go plait hair. For night, I don wake up because I know say boys from Hope Waddell go dey there, boys from Saint Patrick College go dey there. You don tell anything dey your body. So you know say I grow with boys. So for night, when everybody dey sleep, dem teach us clothing and textile. So I come take white thread, come dey hold my uniform to tack that A line. Make I tack the A line, make e just near my body. So figure hawking go dey there. Oh boy. I spend the whole night, I no sleep. I dey iron am. That time, steaming iron no dey, na the normal iron. Go iron am finish, come hang am. From Enugu, good evening. Hello, good evening, Nedu. Good evening. Success, how you dey? I'm fine. Oya, talk to us. Tell us your own. My worst punishment, my daddy didn't give me money for 1 week for school. Na im be your punishment. You never to judge it. Yeah. How old are you? 16 years. Gini? 15. 16 years old. 16 years. Okay, you see, as time dey go on, punishment dey reduce. The thing don water down when dem born you. But it's okay. 1 week money, ah, that's too hard. Oh, it's too hard. Thank you very much. Dem no give you money for 1 week, and then be probably better. You never cheat. We go just dey okay now. Wait, you, ah, but you get one time wey I pick 5 naira 50 kobo. I spend that money for almost 1 week. Where you pick am from? For church. You know that what you thief the money? Johnson. And carry your pick the money, pick the money from church. Church. So you thief am, ne? I no thief am, I pick am. Then you thiefed it. Hello, hello, Johnson. In order. Hello, hello, good evening. Hey, wonder, how is you? That's not Enugu from Warri. Oh, from Warri. Oh, they not near themselves. E not too far now. I talk to us, we dey hear you. I greet you, Mr. Nedu. This is my first time of talking. Hey, we hear you. Yeah, yeah. In fact, because of you, that's why I have to get GOtv in my house. Oh, we thank you, my brother. God bless you. We thank the Lord. Don't worry, your life will change from now on. Your life will never remain the same. Amen. Okay. Well, my childhood, I can say my childhood language for now. Now, what they call my childhood time, the bad side, but the good side, I know well well. Good side. The good side, yes. Now you know well well. Yeah. So now we know bad side now. Oh, you know this one, Otori, Ototo, you know am. No wetin. Otori. Otori. You don reach, yes, so I dey come o, yes, so if I catch. Oh, boju boju now. Boju boju, alakala bobo. Never wait. If I catch you. If I catch you, no, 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 na boju boju now. But let you break, oh, make you break. Wait, maybe I can show you one. Wait a minute. Come on to that one. Come to that one. Ma show you, Johnson. Wait. My mother. My mother told me that she will buy me another doll. Wait, start. You don't scatter am. My mother told me that she will buy me another dolly if I'm a good girl. So you play with me, come back and play with me. This your finger, this your finger, your ring, ring. The ring dey pain me for hand. Johnson, you play this one. I'm not playing one. I woman dey play this guy one. So what you dey call me? So what are you saying? No understand you. Either you be woman, I no come. Either you be. I nearly do you waka, but anyway, Johnson, thank you very much. Harry Duke on top Twitter say, "I been steal groundnut from my neighbor house. My papa vex buy me paint rubber of groundnut. I must finish am. I purge for 3 days." Chineye from Lagos, good evening. Hello? Wetin my mama Chineye, how you dey? I dey fine. Nedu? Eh, my sister, how is you? I'm fine, oh. How is your ministry? My ministry is moving well. Oh, yeah, talk to us. Okay, my own punishment wey my mama don give me. Ah, e get one friend for school wey I dey follow then. Eh. Na he say make I no follow. One, na girl abi na boy? Na girl, na girl, na my friend. But he say the girl don spoil. Eh, make you no follow spoil you. Make I no follow the girl again. Okay. So I come insist say I go follow am. You know wetin my mother do when I come back from school? So the girl come follow me come back. Okay. The chair wey my mother sit down, na im my mother carry break me for head. But thank God, nothing do my head. So since that day, I come cut off not to follow the girl again. So na chair change your life. Akpoti changed your life. Na chair change my life, Nedu. Hey, my sister, thank God for you. I thank God for your life. I hope say you go do Thanksgiving. Maybe na Saint Lucifer for why you for there now. Good night, Chineye. Imelda Charles talk say, "My worst punishment na my mama pursue me with frying pan and broom for my street, and I wear pant only." Hey! How old you be? How old you be, Imelda? Chai. That time. Hey, if e be say that time you just dey comot, hey, oh. Hey, Nedu, that time, I don't know, Abante, things don change now. Even the parents. I bin dey give you gist of that woman now. That woman wey dey beat her husband. Wait, I just remember her now because of the daughter. Because this thing, e get one time they pursue her like this too. When she naked, Blessing. If you see, they no dey call their name now. Me, no, no, she don marry, she don marry, born children now. She no go, if she finish, she fit dey watch her, but she go remember. She go say, "Oh, I remember that day." Mama pursue am, eh? Oh, God. From Akwa Ibom, I no go talk this story. From Akwa Ibom, good evening. No, why? You go talk now. Hello? She sit down and talk. Hello, my brother. She sit down and talk. Hi, sister, me, how far? Who be your sister? Oga, Na you now? She, I think. I be there, le. Nah, the thing wey my mama do me, eh? Hey. Hello? Hello, correct yourself first. Your brother, Nedodo, your brother. I'm not your sister. Ah, ah. Na you now. Hey! Jesus, Holy Ghost fire! Katim, talk to, talk to Katim. My name is Shey. Abosa. Oh, yeah, talk. The thing wey my mama do me, eh? In the morning time like this, he carry cold water come pour me, boom, for bed. Why? Hello? That is all. You dey piss for bed? No. You no gree quick wake? Yes, sir. Hey. Oh, yeah, oh, yeah, that small time, eh? That small time, we go do small party. Now I can't sleep. I don't really go face water. Okay. Nah. Oh, yeah, we don hear you. Thank you very much. We don hear you. Imagine say you dey sleep. That sleep don dey enter your nine dimension. Hello, good evening. Then na cold water wey dem fetch for well. Hello. You know say well water dey cold very well. Hello, good evening. How you dey, my brother? He say good afternoon. I dey fine, o. Oya, Andrew, tell us wetin be your own. Ah, my own be say, as a small child that time. Yes. When my mama say, say make you go far, go fetch your water. Okay. Because the place where we dey fetch water from the sea, dey far. Okay. I no go, we dey go play ball. So in the night now, we don come to play, eat, and I come grind pepper, pour for my eye. We pour me pepper for eye. Jesus. And they run to clean am. Jesus. My brother, your own harsh, oh, our own na threaten, they threaten, say they go put pepper. I will pour you, I will put pepper here. I will put pepper inside where places you don't see. Andrew, God, may God be with you. I hope say you give thanksgiving for your life. Imelda Charles talk say na 12 years old she be that time wey dem pursue her only with pound. That time everything don comot. Everything don comot for her body. That time, if you never comot, our time, our time that time be the Oh, wetin you dey try talk? Say our time, things dey delay comot. But now, now. Abeg, go hurry you say, I been dey read essay goes to school for my papa when, but when my biro fall, I dey pick am. I dey pick am still dey read. My papa catch me say I dey cram. See slap. Just okay. You dey read. Biro come fall. I come, the man now point and said, "Stand up, stand up." Hold on, hold on. What are you doing? I'm reading. Yeah. Oh, Jesus. And then I hear, no, my trips na mopo. Mopo, that game, then they use stick. They hit rubber container. Okay. With the play We play with we with my friend, abi, we play mopo from Benin, Warri to Benin. Una dey waka for road. Nedu, your mama love you. You see that meat evolution, that meat evolution. My mama break that big spoon for head. With three meats. When three meats was kidnapped. When three meat was kidnapped. Na only me be the suspect. Hello, good evening from Asaba. Oscar. Prosper. Prosper or Oscar? Prosper. Hello. Hello. Hello, yeah, good evening. Good evening. Yeah, Nedu. Sir? I greet you. We greet you too. Good evening, Nedu. Jesus. How many good evening now? Hello, you dey hear me? You fit say good evening, easy beat. May no be like only Nedu. My own, I dey hear you. My own, good evening. My own, na the time when I small. Yes. So, na me and my friend, that, me and my friend, they call am, Thank you, Prosper. Talk, Prosper, no worry, leave am. Talk, talk. Okay. You dey Okay, so na me and my friend, na me and my friend, they call am Friday. Friday, okay. Friday, come do wetin? Wetin I tell you now? You say somebody near epileptic line. We dey hear you, Prosper. Prosper. Okay, okay, all right, all right. Okay, so no, they call it my friend Friday. That time we small. You don marry, you don get friend? No girl fit stay with you like this. I wan get those girl like this. So they come put me on backyard. Prosper, thank you o. Prosper, bye bye. Put me for again, we go dey sit down. Yeah, ah, that was so bad. Bye bye. Hello, who dey? From Lagos here. Good evening, biko. Hello. Hello, good evening. Good evening. Yeah, Nedu. Yeah, Isaac. Easy beat. Yes, boss. Good evening. Oh, see, my own, I just dey remember now, now, now. My own, I go thief fish for pot o. Okay. And the fish sweet well well. Okay. As I just dey put hand for the thing, na im mumsy, I know say mumsy dey my back. She just catch me say, "Eh. Oya, come, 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 enter room." Hey. I say make I enter room. I just say she go just flog me o. Hey. E finish. She lock you. Na the woman, after the woman flog me finish, she come buy blade, bring blade. Say make I bring my hand. Hey. Put three marks for my hand. Come put pepper. Hey! Where I go thief the meat from? Come put the pepper. Put on my hand. See now, the mark still dey my hand. Anytime I see am, I go just go down. E get one day wey I even show my wife say, "See this mark wey dey my hand." Na because I go thief. So she do am make you take remember say na bad thing. Na so. Hey! So as I come bring this topic, I say, "Shoo." All right, Isaac, thank you. Good night. Okay. Hello, who dey on the line? Hello? Who dey there? Who dey there? We dey carry waka comot for studio, talk quick now before we comot. Now, as I dey Chike say, I no forget when I dey small, that time I dey play papa and mama. I dey play, I play die. The sweetest part. He say the sweetest part na when me and the girl go born one pikin. That mama and papa dey sweet. Especially when mama go, you get one girl, Cherechi. I remember, I get good brain o. Cherechi, small girl that time. Cherechi go cook. Na for inside one. Wetin dey cook? Sand inside thing. I don't even know. Food. E get one abandoned bus wey dey inside compound. E dey always be something. So we come dey inside, na inside the bus for back seat. Me and Cherechi go come dey. Cherechi go come cook finish. I come say, "Won't you feed your husband?" She come bring her cup. He say, "Do, they do, do." And I see am. When he come feed me, I come kiss am. Mwah. Hey, Jesus! Mama catch me one day. Mama just dey come back from work. Mama just dey come back from work that day. I just dey come back work. Now she see. Na that time wey I don chop the thing, I don do mwah, mwah, mwah. You no go chop am, you go just do mwah, mwah. Oya, kiss me. That time why you do like this? If you see the beating for your life. If you see, and where the bad pass, say, my mama no beat me that time. He just drag me comot. Then later, when the mother say, "Chinedu, go and bring something for me." So as I dey go, she go remember. I go, no, I go dey look back because my mama dey used to that thing. If you dey follow, you go just follow you for back. So me, I come dey go, I come dey look back, I come quick pick the thing, come run, come go give am. But when you go follow, you no go know. As you dey turn back, wah! Anyway, double toilet all of una wey don call us on top the show. Na so Katim take not talk her own today. Ah, when I talk my own, na you interrupt my flow process. No, she go still talk am. Please excuse me. And my own been plenty. Which one do you want to know? E plenty, different level. Different level. But you know say you don tey wey you spoil. No, Nedu, I was a good, Nedu, I be good girl, so I enter uni. Look at you. So na uni you spoil? No, I no be, my brothers been spoil first. You know say dem be boys. Anyway, double toilet all of una wey call us and those wey send tweet message. Make una no vex, our network not too strong for Twitter today, and na make us not read all your tweet messages until tomorrow. Tomorrow na Friday, Relationship Friday with Pastor Iheanyi. Convenient, convenient, convenient relationship. Now we dey discuss. E dey get enter another gear tomorrow. Until tomorrow, make una get better, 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 better evening. In case you wan follow DJ Easy Beat on top Twitter, DJ Easy Beat. It's simple. DJ Easy Beat with a Z. That is all. For Instagram, the same thing. DJ Easy Beat. For Instagram too, Catherine Obiang with K. Yes. For the beginning, for Twitter, Facebook, and Instagram. My own na Nedu_WaziobiaFM. The same thing for Instagram and Twitter. Anyway, till tomorrow, una good night. If una know say una just enjoy the video, they wanna just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.